mostrar para este slime, bolas en polvo. Bolas en polvo. Este nosotros ya lo echamos. Bueno, aquí está. Bueno, esto valió 300 pesos, así viene de lleno. Se consigue en las droguerías. Las droguerías y en las farmacias grandes. Van a necesitar este pegante, necesariamente tiene que ser este y este. Viene mi garganta que estoy grande. Entonces vamos a coger un vaso o algo que no necesiten. Entonces, eso. Entonces así, como ven, van a meter una cuchara a sus dedos, nosotros cogimos un destornillador, fue lo primero que vimos. El borax, cuando tú lo vayas a aplicar o cuando vayas a terminar el slime, tienes que tener precaución. Porque tú te lames los dedos o te rascas los ojos y eso tienen químicos que te puede hacer daño o te puede matar en el instante. O si no utilizas guantes. Así, y gafas. Luego van a abrir bastante, tiene que verse como unas montañitas para que le salga bastante. Tome. Voy a parar y quitamos. ¿Listo? ¿Cómo quedó? Tienen que Parece secarlo moco. porque se seca. Van a coger su palito, su dedo, lo que sea, y van a empezar a revolver. Bueno. ¡Quita! Van a empezar a revolver. Ah, y perdonen la iluminación, está un poquito de noche. Si ven que les sobra como boras, le van a echar más pegante. La se está acabando. Ya. Le van a echar. Tiene dos. Van a cogerlo y ya está. Así. Lo único es que suena, mira. Y ya. Así queda nuestro slime. Suscríbanse.